Dunia, ndo mpango wa hodji owakazi. Narudunge ya Mufrad. Hundru haini raisi, yendo he ya pvala, yetso ulwa ya hafu. Hubadiliye sharia shinu, kashina uritiya harumwa problème. Tournante idja, sha ifaidishe ye mndru ikao nge harumwa tournante. Ntsi ila ika kedjafanya guerre civile, lakini uparo ndila usoni. E Komori ila nge ladhimu ike guerre civile. Haini ndrongoo ye mfaume wahatru, Al-Imamu Saidina Azali, yadjo ka radhi nizo, pvatsu ngasi radhi. Ngapvo wakati ridjo hamba ze ndjema zahe, nane ze mbi ngaridjo zamba. Deba ilo mwandzani yo, utsongeza wandru fitna, apvo yo wadjibu, katsina udjuwa, uratsi ze micro zinu, raidja porte so. Yeyezi ya Komori ngiyo na tashawishi. Kerehele wakati rakana mzungu ana bara mbara nge indépendance ya ndrabo. Dunia, wangalizi watukufu mnunge matangazo yaho wakati, assalamu alaikum, Comores TV. Ndo mpango ukausu hodji ridjuwe ze fikra zaho wakazi. E nukta lelo, ngatukonda rahadisi e mikontsi ikao ngedjo kene fanyishiha e tarehi, o mwezi wa desambro, harumwa entsi ya Comores, hauona eza kiri, neza tsukiri, harumwa emaha mengo mine. Nde suali ikao ema wakazi, rihadisi ndasi nao, ili ridjuwe ze fikra wazionao, narudunge mbandhwi yahao, kauri wahodji usiku wa lelo. Harumwa emaraisi ikao ngayo takriba 12, bahi yapvo maraisi mararu ndo wandru waenshi walo hayi wakati rilo no unu. Apvo nge riwono ukaya ye tournante yinu, wiyo ifungu ila ajali ikao udjiri harumwa ye masiwa yahatru yo mararu. Halafu lelo, o wakati ikao ye hadisi inu ifanyishiha wandru wakubaliana wakantsi pvadzima, wakubali le kungumanyo linu, ye yatrende handani Rais Imamu Azali Assoumani. Na mwawenda haraka, pvanu wakwandzo waswili, kwandzo waswili ndapvi kwezi? Upvanu nakandza niwaswili ndo ukaya ye assise inu yo heri, hukantsi wandru wahadisi wadjuwe ye zapvira mbi ne zapvira ndjema. Ha wakati ukao pvanu ye tournante wiyo tsi nde yamenya ye ze ndrongoo, ye yamenya ze ndrongoo nde maraisi wao ha wakati ukao kwatsukubali ye sharia ikao nde shaladhimisha shirumishihe harumwa yentsi washirumia. Inu nde difficulté iliyo. Pvo nalishiya ye roho hangu idjibiwa, ha ukaya nde hali besho wanadamu waili, kadhalika ntsi ya kamili, hwandru kantsi wafikiri ye zapvira, ezipviri dje, ezipviri ndro, ezipviri nayi, apvo yo shukra yo funvu panda mwana, ha uka yo ndrongoo ndjema. Hwandru kantsi wafikiri ezapvira, eri zipviri namnadje ezapvira nayi wandru washanje, waishelee uka pvanu rifanya ndrongoo mbi zindji, wandru weshelee uka ze ndjema zifanyiha djau, apvo wandru hundra solution, opvahanu wandru wakantsi, sa wandru fikiri ze mbi, wandru fikiri ze ndjema, wandru hundra ika wandru wafikiri ze mbi, wandru urengeza, wandru udjihundria mrekebesho, wandru warengeza ezapvira nayi, wandru wendjeza, wandru wafanya. Yo nde heli mimi ye fikira hangu nionao, na mi ngamshukuriyo wandru wa proposer assise inu, ha uka wafikiri fikira ndjema, ha uka ndjema wandru kantsi wafikiri ezapvira. Ngapvo wandru weremao yo mkontsi unu, ngozidjuwa? Ngamzidjuwo, sha iyo kena ukiri, pvadje fikira osoni mwa wanadamu. Wanadamu watsodjibiwa wontsi pia, hau watsokubali wontsi pia, uka ye fikira yo ndjema. Heni namna mwanadamu yafanya ndrongoo, ngapvo wadjo urema, ngapvo wadjo ukubali. Nasi ngarudjo udjibiwa helo eze ndrongoo zifanyishihao e tournante. Sisi rilo hunu. Ngarudjibiwao eka ngasi pvwadzima, harumwa emaha mengo mine yahatru, itsoambwa ka ritsambaliana, tsambaliana helinu. Si wana wa Komori, ya ukaya, yaendese ze ndrongoo zinu hauka ngarionao, montsi, dalilu ya mvua nde mayingu, hauka riono, egalawa, kedjakana, karidjaka uhundra twamaya, apvaha ngasina twamaya hayo, eringo ngarihundrao emapvare, ngasina twamaya hayo, donc, elapitali, ngasina twamaya hayo, donc, sisi ngaridjibiwao, hauka maendeleo ya kintsi nde hali iyo. Donc, yo ndo pvahanu nakandza nidjane masuala yahangu hosoni mwanyu wako. Na Al-Imamu Saidina Azali, ngaridjibiwao, mana omwenje ngawendao, yentsi ngendao usoni, halafu pvo hari apvo, si mashababi, no wazee wahatru, no wadjomba wahatru, walio Farantsa pvanu, ngaridjibiwao na Al-Imamu Saidina Azali, président de la République comorienne. Ngasi radhi naye, inshallah. Wala, ntswende ya windji ngamkazo yapvo. Ele suala la ho mkontsi unu roko fanyishiha, ngolifikiri namnadje? Upande uwo randja djuwa ka ngapvo suala la wandru kantsi harumwa bwendjilo, apvo pvanu ndo nizidjuwao. Wanu wadjo ko kantsi wafanye wadjuwe za kiri ne za tsukira, mwe maha mengo mine yapvira. Bahi mimi ngami pvwari yapvo, haini idjo ka mwafaka nasi si wa Komori, pvangu ngami radhi, inshallah. Edjo kana heri nasi, haini mfaume ya kantsi wandru tso mtoi. Rimtoi Saidina Azali, Al-Imamu Saidina Azali. Ngasi ho djumwa ezi amri zahe. Ngapvo na suala sa tsena, mkinishehe sharia shinu shibadiliwa, shahe maraisi wa tournante kwa. Ngo fikira inu mze wahatru kweli, ngo inodje? Mimi fikira iyo, ntsina shina ndrenge funvu ndo utsokana, haini ndrongo ye mfaume wahatru, Al-Imamu Saidina Azali, yadjo ka radhi nizo, pvatru ngasi radhi. Ndeze habari mimi mbapvi yangu nendjezao. Haini mfaume wa kantsi wandru tso mtoi. Rimtoi, Saidina Azali. Amade heli mzidungao mpango wahatru unu djulani hao dunia, wakazi wendji wadjihundrao hunu Marseille, ngwendao udjanibu kinyume heze fikra za ubadili ye sharia sha ho Umoja wa Komori, ikao mkinishihe shibadiliwa. Baadhwi yao ngwaonesao fikra tafauti. Na pvadunge namna inu. E tournante ila randzi ngapvo wandru wakazi ramba ka ila tsi ikedjaka muhimu. Sha iri itsongesa, itrawa guerre civile, na pvale ntsi ila ika kedjafanya guerre civile, lakini uparo ndila usoni. E Komori ila nge ladhimu ike guerre civile, karitsuziombeya, sha rapve djaka nkode za ukweli, ye ntsi ila kena hwendelea. Itsongesa kapvadjaka guerre civile, parce que karidjaka radjitwalia. Sha e tournante ila tsi ndrongo ya ladhimu, ila iladhimu rike harumwa, pvala ila tsi démocratie ye ntsi ila. Hakika randzi ngapvo tournante ila tsi démocratie. Parce que haini mndru ngwambo djau sha démocratie, ika uladhimu pvake parti, heni wandru warume. Ila nde ile ya ladhimu. Ni mana mikontsi inu, wandru wadjo kudja kentsi wahadisi ili waitowe. Si, ngapvo wandru ikao ngarikubaliwo e tournante ila ilawe. Si wahasaya, ridjo djibiwa e tournante pvake démocratie ya ukweli, pvake mazama politiki, waendese hau, rimkubali bo wa Komori rihuze ntsi ila, rihulize wandru wadjo uyendesa ha ukweli. Hama mwese mengoni mwese ndrongo zaka za pousse zifanye tournante ndo ukana, she isiwa sha Ndzuwani. Wandru wadjihisi kana haini kartasi waitsahao, administratif, waudja, warenga meli, wadje Moroni, wadje wafanye ze kartasi zahao. Donc, watsauwa, wafanye namna ko, ngwadjo shinda wake Ndzuwani, wafanye ze ndrongo zahao. Sha i tournée nde Ndzuwani, iroha Ndzuwani, iredjei Komori, ndi itsongesa katsena, wala wana Ndzuwani kwatsufanya hata mba extrait, kwatsu égaliser extrait Ndzuwani. Yapvo ruhundro kana, ele tournante, woluhika utourner haini wandru washinde wadjilekezi ziye mbapvi, idja daraja nyindji shina, hau, apvo ngaridjo subuti rambe kana e tournante idja, sha ifaidishe ye mndru ikao nge harumwa e tournante, mndru yambe ka inu yangu, hau inu yatru, ngarendeleao, rifanye izo randzao, msadje karo randzao, sha ridiwaze wandru ikao ngwalo dingoni mwasi. Apvo nge mimi pvado he tournante, tsidjwandza izilihanihe, wandru wakentsi wafikiri, daraja nyindji shina hau, wa namna nyindji shina, shinda wapvire, ye masiwa yende harumwa usawa. Ngapvo wakati ridjo hamba ze ndjema zahe, nane ze mbi ngaridjo zamba. Bayi kwa leo ngizo ajali, yaho wazoweya ukadamivu, waho mkontsi wa ulekeze ze kantini zahawo, wadotoma pvoshoni werenga wende zawo, wondro wadjoka humshangiriya hafikira mbi ya ukayi mwamba kweli yafungwa. Sha si wasa karitsi wahara nizo, ho hamba ze kweli zirisikitishao harumwa entsi yahatru. Entsi yahatru ila tsi ya mdzima, sha ila ya haini mwana Mkomori, ngono uhuriya wa hamba zikiriyo ne zitsokiri. Kinyume mwa izo, ngarishiyao mahadisi ukao ngadjiriyo Komori, ya uka haini mwanantsi Mkomori, yamba ukaya zike tsukiri ngurengwa hafungwa. Yapvo ha jimla ngaridjo hamba apvo karitsi harumwa uhayati wa demokrasi. Hako uhayati wa demokrasi, ndo uka mndru yambe zikiriyo ne zitsokiri. Sha ndjashangaya kwe mana izo zidjiriyo, wala madhwalimu kwao ndo warendesa dingoni, waridi wakurubia harumwa ezi. Iyo nde maana walo wanazibwata, wa uka haini udjo amba zitsokiri, ngandzo yarengwa tuluma omadjumani. Ani omadjumani ndahupvi ndo magobani. Ewa, harimwa emaha 40 yapvira, apvo ngamdjipaswa uhitswa. Mana mba ngamdjipaswa uhitswa, harimwa emaha 40 yapvira, yo kapvatsi mndru ulo kileri utsuone eza djiri harimwa emaha 40. Kaya ye randzi emaha 40 rahundre indépendance ya Komori, karitsina hata mavuna mema ya hadja harimwa entsi ya Komori. Sha toujours, ze ndrongoo ngizo piri hana zila hana namna rakaya. Hata kerike esa rakaya, raka ukoloni hana apvaha. Mana hana mndru arenge indépendance, ola ngurengo uluo ya développer entsi, Sha pvaha o Komori, mndru katsu développer, tsi urengo yentsi, urengo yezi, ha développer, hafanya maendeleo ya udévelopper yentsi. Sha ngufanya maendeleo ya utsoka mndru ya wandru warenge watrema pvoshoni. Wale wakati raka pvanu hamba ngwandzo udjeru babuse wa mendrongo uloni zo wandzo wazitekeleze. Ila ndrongo ndini kwezi? Ewa, upande wahe ukaya ngamdzo nzitekeleze harimwa ye yezi ya Komori. Upande fikira hangu nganoneso ukaya ye yezi ya Komori ngiyo na tashawishi. Maneri, ngotsona mndru haninkwa uministri leo, wondo upvulwa, uninkwa mndru yarengwa uhondze. Na pvanu ministri, woko ketsondza udo ninkwa mndru wa uhondze, wo ngwandzo uninkiwa mndru yasoma, wo wana wasoma, ngwatsu ninkiwa ze ezi, ze plasi zahao, sha ngapvo ndo pvarengo wandru wa uhondze, ha? Wahaula umbuzi, wawedja weninkiwa. Apvo yo nde fikira niono ka franchement nge minya wentsi. Suala djali nika wadjibu rihodji baadhwi ya wandru wa kisiasa, wakao ngwaeneo yezi. Minhum, waziri wa heze habari za ndani, Mohamed Daoud Kikiti, bahi mkalimani wa he daula. Naye ngusindiyo ukaya le suala linu ngalidjofanyishiha nkontsi, kangudjo kaya omwezi wa décembre. Naye harudi hazi hakikisha, narimwishiliye. Eza usu ze assises nationales. Ha? Djo kandziro karantsi ze micro zinu kareza za barindi. Parce que isi ngasina dhwamana ya amani na hifadhwi ya ntsi. Ni mara. Sha ze assises ngapvo wandru walona namna ya uzeleza, ya utra fitna, ya ufanya campagne ya, inomba hindri, ya désinformation, ya uonesa uka ezi assises no mwenye djina, sha tsi leza zaha. Wandzo wa cantonner ezi assises harumwa tournante. Tsi leza namna iyo. Ezi assises zinu d'abord, mzidjuweni, hazo ntsi za Azali zinu, no wikao, mouvement ya 11 août watsaha, e raisi ya zi organiser, raisi ya kubali. E wandzao hindri, wandzao wakaye wafanywa bilan yahe maha 42 ya indépendance. Yafasiri apvo zo ndrongoo zindji. Haina secteur ifo wandru wakentsi waitsungilize. Eza kiri nda zipvi, eza tsukiri nda zipvi, eza kiri ridjo améliorer. Wangalizi watukufu, kauri mahulungu matangazo yaho wakati Comores TV International, undru mhatimisho kabisa ho mpango wahatru Dunia, mwishiya ze fikira zalawana pvanu, ngaromba imakati yadjao ripange mpango wa saya, ili ridunge ritunde eza bwandaya, ili mzidjuwe. Inde maana, o mpango wahatru ngudjo endelea imakati yadjao harumwa matangazo ya Comores TV. Karibu shiraoni, bahati ndjema, marahaba mendji, ahsantum.